Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Toi aijja ekkán hotá hoitó mone hoódde báiyain. Añárálla fura duniyaiye alhamdulillah mehénnot gorér. Fura duniyair mazé zedúne añára Ruáingga koumolla báfa sinta gorér, mehénnot gorér. Allah tabaraka wa taala hítarare háyat daraz gorí douk. Hítarar decóre monowor gorí douk, beci torki gorí douk. Zibá korona vairas zibá niki biyaram asé, biyaram ibáre hótai douk. Te korona vairas ibá aiyér de huntu ya maincé kessú kessú ehsas gorí farer. Koumor bútore musolman ókkol, kafer ókkol, ze hono koumor bútore hók halal giyé de tolla korona vairas ibá aiccé de ibá hono no zaibo. Ibá endilla táibo de. Ó báiyain, aijjó no buzó diya. Tóile ar ekkán hotá hoódde báiyain, zedún duniyair mazé Ruáingga ókkol foóñiccé, dec ókkol asé, hókumot asó, onorá Ruáinggare beci beci ehsáni gorór, beci beci Ruáinggalla báfa sinta gorór. Añárar hók loi felaiyé, nationality loi felaiyé, gulam banaiyé, dec bideci goijjé. Toi onorá beggúne hók loi dibolla, dec loi dibolla, onorá báfa sinta goródde, yián añára beci beci cúkuriya gorír, añárattú dhabol hoóidde. Tóile añárar fura Ruáingga koumor biyaramman onorá fura duniyaiye buzí no faro. ICC court e buzí no fare, Kabba Kula Samaye buzí no fare. Duniyair mazé bóle Bormar hókumote honó siyasotore no dóra. Hédun ferebbazi Bormaye zane. Tóile báiyain, e koumore tabbe dalal gulam banai baade, tarar gulam banai baade, gulamor dase hókumot uga banai diye fura duniyair mazé. Tabbe dalalor hókumot. Fura duniyare yián hétab gorí hoóiddiya. Ziíne añárar koumolla, Ruáingga koumolla báfor, ítara beggúnore hétab gorí hoóiddi. E tará dagabaz, duhabaz, dalalor uggúa hókumot banai diye bar mulukor mazé. Onorá sokóçai so, sokóçai sailé kessú buzí faribá. Tóile añára Ruáingga ziín niki así, iínore onoráttun honó kisimor siyasot diya no foribó, kessú diya no foribó. Siyasot Allaye diye. Kuranor mazé, hadisor mazé Allaye siyasot de félaiye. Ze Allaye duniyare salar, hé Allaye siyasot de félaiye. Siyasot honikere diya no foribó. Ruáinggar torfóttun añí fura koumore ekkán siyasot didde hondilla, añárar policy diyóre, añárar koumore decsára koumiyatsára banaibólla. Añára héçiyar nationality wala, tairesa, añárattú military táiccíl, fouji táiccíl. Iín beggúne neelai aijja 50 bosór foijjonto zulum gorédde. 50 bosór foijjonto mane neeladde añárare. E zibá niki hókumot bañdí diye, dalalor hókumot, híbar mazé gura gura fuain ókkol yad asé, beggúne aid gorér. Tóile aró fitina baráibolla tará kucíc gorér. Ruáinggar namor uore zedúne dalali gorér, besakina gorér, híinore ze decót asé hé decót dóri félo, háliya dec asé de boi. Zodi hókkor manúic zodi héndilla zodi Ruáinggalla awaz dedde óile, manúic íbare fusárlo, añárattú honó lidar nái, duniyair mazé eçé honó lidar nái, beggún dalal. Sirif uggúa asé dé, Amirul Muminin Cék Ataullah Arkanor zominor mazé zibá niki átiyaror matá dóri tíyaiyé, hókkolla, hé uggúa amir asé dé, lidar íba asé dé. Híba 2012 mazé ítara lidari no goré age, tará honó kisimor tonzim no bañdé, siyasot no goré. 2012 mazé ítara 25,000 manúic hári Bormaye, baade asé IDP kemp bañdonor duara añáráre beggúnore goríbo buli hoi, decóitta juwan ókkol loiyóre Arkan Rohingya Salvation Army uthí diba. Bormar hókumote añárar Rohingyar hókumot no goré. Zulum goijjé dé bana. Bana zulum goijjé dé. Añára honó uggúa maincé, honó uggúa fordo bosóre, Arkanor zominor mazé Bormar hókumote hókumot goijjé buli hoiyóre, honikka hoi aitó. Honikka Bormar hókumote bála goijjé buli hoi aitó. Añárar zaga zomin no hári di félaiye. Mogore bar no gottó, Mogore dase Natole bara bara diye. Añárar zaga zominor mazé zadi bainde, tarar foisa loi no, Rohingyar foisa loi mari mari baijje baijje. Hétolla meherbani gorí fura duniyare hoidde, zedún niki Rohingyar lidar kualar, Rohingyare beser, ze decót asé, hé decór mazé tuáñra zodi añáralla buli óre ham goródde óile, añáráre honó modot no goijjó, ei inore dóri óre gereftar gorí zelot gólai félo. Ek macor bútore dec azad ói zaibói, Arkanor zomin azad ói zaibói. Yián hoité mone hoór, fura duniyaire aroz gorí de e hotágan, meherbani gorí, e hamman zodi gorí farodde óile, dec háilla azad ói zaibói. E dukabaz, zagabaz ine añáráre dec sára, koumiyot sára banai félaiye. Hás gorí Bangladecór mazé zedún mukayamor mazé asó báiyain, onorá solasol zibá Bormar mazé sollíla, e solasol íba félai dibolla bicí bicí age lóti singel dila, aijja 5 bosór age lóti. Ín félai diyógoi. Bormar mazé uggúa singom óile, híba tabbegiri goittá, dalali goittá. Fukóta óile tabbegiri goittá, dalali goittá. Híte zeén goríbo gorók goi. Honó kisimor mati no fari, awaz di no fari. Aijja refugee mazé aiyóre, óde óde Bormar torika, Bormar torozo banadde, yiánor uore onorá demak di no faror. Aijja híyanot zodi demak dita, tuáñra refugee mazé duk no faita. Honóki ocánti no óita. Allar hókum mutafek. Honó duniyar siyasot loi, duniyar kanun loi, tuáñrar hoidde no. Allar hókum mutafek, ze honókiye koumor opozit gorér, koumor hélaf gorér, ín beggúnottún hítarare solon nan, hítarare defa goron nan, fura koumottún hók. Gura, bura, maiyafuain, morotfuain, beggúnottún hók. Tuáñra noor mazé uiththó, noor mazé noogán tola zodi hana gorí dódde óile, híyan zodi honíkka zodi naçi no dódde óile, noo híyan táibo né? Dhufi no zaibó goi? Héçe zone háli giyé zon no dhufibo? Ze hana gorí der híte hono no dhufibo? Fura koum dhufi no zaibó goi? Kiyólla dui foisa loiyóre koumoré hálak gorí dór? Ó mor báiyain, tuáñra góror din, din Islamor mazé asé né? Híyan age só. Din Islamor mazé tákile añára híyanor mazé razi. Ar hás gorí Bangladecór zin hókumotor department ókkol asó, onoráre hétab gorí hoiddé, sobse foila onorá fura duniyaire onorá ekkán gorí safai gorí dahó. Onorá zin niki bácon cór tácon cór manúic loi zor, inor torika zaile bálair torika. Torika sailé balair torika. Mogor ar hodún eçé hosora nefak zin niki asé, onorar decór mazé Bormar dalal ókkol, nationality loiyóre zine dalali gorér, koumoré bisi bisi zin niki foicá zoma goijjé, doulot zoma goijjé, hé doulot loiyóre koumoré zulum gorédde. Koumor foicá loi koumoré zulum gorédde. Onora Allar darattú zodi basito mone hoó de óile, onorattún hók, Ruáingga mozulum koum ibá, aijja dui tin motto Bangladecór mazé kiyólla aiccé? Tuáñra musolman de etolla, tuáñra héçe aiyóre kená gorí afsor loi hókkan loibolla sail de. Óde, óde tuáñra ye dalali goríyóre dui tin motto fargá diyó. Onora yá zodi e Ruáingga koum ibáre hók sára, dec sára banaiyóre zodi fargá diyó de óile, wa rabbal Kaaba, tuáñra Allar darattú honikka basi no faribá, moronor fore beggúnottú jahannamot za foribó. Kuran uggúa, hádis uggúa, Allah uggúa, nobi uggúa. Héçe hás am nái. Hétolla Ruáingga dalal ókkol zin niki onorar decór mazé nationality loiyóre koumoré besa kina gorér, dalali gorér, Bormar jasusi gorér, manúic ín zintú fai intú mubahás diyóre, hítarare dóriyóre ziyól golai félo. Háriya refugee thánda ói zaibói goi, koum thánda ói zaibói goi. Ín gorér hone, gorar hone, hín onorattú báfa foribó. Allar darattú basi no faribá. Allar darattú basi no faribá. Allaye dec cúda gorok gorí félaibo. Zodi koum ínore hono kisimor dec sára, koumiyot sára banai, decór mazé amottú zodi gulam banaiyóre dór de óile, héndilla niyot gorór de óile, Allaye onorar decór gorok gorí félaibo. Hétolla, mor báiyain, onora sobse foila añárar ebbere hono modot no goijjó tuáñra. Bangladecór hókumotoré hoóidde, añárar hono modot no goijjó, sirif dalal tabbe zin niki asé, Sitang dóri ze Dhaka foijjonto yiánor mazé zedún dalal ókkol zaiyóre, Bormar dalal ókkol zai, koumor opozit gorér, ínore dóriyóre zodi ziyól golai félot de óile, tuáñrar loi faida asé, duniyabi faida asé, ukhrabi faida asé. Hítarar zin niki mal doulot hamaiyé hín hítarar no, ín fura koumor hók, hítara zoma goijjé de. E fura koumor hókore zoma gorí, mai mai duha di di zoma gorí, fura koumore zulum gorédde. Hé hók ín tuáñra hári loi félo, tarare beggúne ziyól golai do. Ek macor, dui macor bútore Arkanor zobin azad óibo de yián onora dekíba, onorattú kessú modot gorá no foribó. Ruáinggar báiyain, zedún niki Ruáingga báiyain ókkol asó, aijja añára koum boni no fari, koum zedin boni fariyum, hédin koumolla muhábbot lagibó. Ehón koumor nam dóri koum besedde, hétolla koumor muhábbot no lager. Zedin koum bonibó, hon kunor mazé hon báiwa zulum gorér, hon báiware ki gorér, híin de asé, beggúnottú zani faribá. Ehón zani no faribá. Ehón honikalla muhábbot no lager. Onora Bangladec giyar mazé sáit uattún manúic hodún Malaysia zaibolla dóra háiye buli hoóra. Ín nafak ókkol, nafak, nafak. Ín din hárai felaiyé, foicá dekedde, dinor uore nái ín, boddin. Ínolla hono no húda báippó, ín dhufai dibo lok ebbere. Jaáñs húda dhufai dibo lok. Ín Ruáingga no. Tuáñra hédun báfa sinta no goijjó. Hédun báfa sinta goille demak tension ói zaibói. Zetará Bormar dalal ókkol asé, hítarar loi agreement asé. Manúic neelai felon, manúic golibo de íba, MBC loi golon. Hono party uiththó no don. Héndilla zodi tará opozit no gorédde óileyo, hítara no dahádde óile, tará tolob keéngorí loibo? Zin nafakor fuain dalali, dalali. Córom lagon sa. Rifuzi. Fura koum rifuzi. Aziya hálla opozit goródde. E nafakor fuain, zalemor fuain. Hálla opozit goródde. Fura koumor cánti, nizor cánti. Aziya opozit hálla goródde. Ín koum keéngorí hoiba? Koumor opozit goríle koum keéngorí hoiba? Mari félaibo ibáre. Etolla mori zogói, furi zogói. Koum zetir din no bone, etir din foijjonto hono perecani no goriba. Mone hoile añár fuare mari félo, añár bafore mari félo, añár báiyore mari félo. Jahannamot zadde manúic, héçe tuñí giya gorí faribá né? Perecani gorí faribá né? Nizor jahannam nize kiner. Opozit gorónor mani ki? Dec no fon, hók no fon, gulamit tákon. Foicá loiyóre gulami, azadi besi félai. Baade aijja fura koumore jahannamot loi zaibolla torika banai de. Inore onora aijja kiyólla basi no faro? Fura koumore gulam banaibolla torika banai de. Inore aijja kiyólla basi no faro? Etolla gulamor fuain zeçé fo, fici félo mariyóre baijjiyóre. Toi, tuáñrattu dec azad gorá no foribó. Dec azad óibo átor mazé. Alhamdulillah, ziba ze fartire Mog Bormaiye fottí din Mogor sudama ókkole, pour ókkole, pour hanar mazé elan gore de, onora no funo, e Musolmanottún uggwá farti uçíbo, hé fartittú honikka basi no fariba. Hé fartir mukabela haré diye, e beiman munafek ókkol zindigi asé, hítarare munafek ókkole banai diye de. Tará foicá loi gorédde na. Tarare dhor híyan, ziyán dhor haibot accíl. Haibot híyan nela feredde munafekor fuain de. Fartir mazé manúic koçá asé? Farti hottá asé? ARSA hottá asé? Heng hoi heng hoi munafekor fuain, dalalor fuain de awaz de kiyólla? Uitarár dhor híyanore mithai de. Mogor ARSA alikin ibáye Arkanor zomin, incállah, summa incállah, hámaka azad goríbo, bouta, Islami bouta hámaka garaibo, yíanor uore iman ano goi. Sede bede no goijjó. Zeéne sede bede fisi gelo. Ín no Musolman, no kafer, no kessú no. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.